E^se^ken 1235 pin sou nyei zaang. Douc waac gorngv Ammon Mienh. 25 zaang da'yietv yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, da'nyeic yiemc, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc huin mingh Ammon Mienh wuov douc waac gorngv ninh mbuo. Da'faam yiemc, oix zuqc mbuox Ammon Mienh, Muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac maah! Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei singx dinc zuqc maaih uix, I^saa^laa^en Deic-Bung zuqc baaic huaang, Yu^ndaa nyei zeiv-fun yaac zuqc guaatv mingh wuov zanc, meih mbuo gorngv, Aa haa! Weic naaiv yie oix zorqv meih mbuo jiu bun dong bung nyei fingx weic benx ninh mbuo nyei buonc. Ninh mbuo oix liepc ninh mbuo nyei ciangv corng ninh mbuo nyei ndopv-liuh yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo ziouc nyanc meih mbuo nyei biouv yaac hopv meih mbuo nyei ngongh nyorx. Yie oix bun Laa^mbaa Zingh benx bungx lorh torh nyei ciangv yaac bun Aamotv Mienh, Aamotv Deic nyei dorngx benx yungh guanh, ba'gi yungh guanh nyei ciangv. Wuov zanc meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc meih mbuo mbaix buoz ndamc zaux a'hneiv maaih hnyouv nzorng haic I^saa^laa^en Deic-Bung. Yie ziouc sung yie nyei buoz zoux bun meih mbuo. Yie zorqv meih mbuo jiu bun maanc guoqv benx luv nyei ga'naaiv. Yie oix bun meih mbuo yiem naaic fingx mbu'ndongx zuqc pai guangc, yaac bun meih mbuo yiem maanc guoqv zuqc mietc. Yie oix bun meih mbuo zuqc baaic nzengc. Wuov zanc meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Zaangc Diex. Douc waac gorngv Mo^apc. Da'betv yiemc. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Mo^apc caux Se^i gorngv, Mangc maah! Yu^ndaa nyei zeiv-fun caux norm-norm guoqv nyei mienh fih hnangv nyei. Da'juov yiemc. Weic naaiv yie oix bun Mo^apc gapv-jaaix ga'hlen nyei zingh mbaaix, se Mo^apc Deic-Bung nyei njang-laangc zingh, Mbetc Ye^si^motv Zingh, Mbaa^an^me^on Zingh caux Ki^li^yaa^taa^im Zingh. Da'10 yiemc. Yie oix zorqv Mo^apc Mienh caux jienv Aamon Mienh jiu bun dong bung nyei mienh, weic benx ninh mbuo nyei buonc bun maanc guoqv mbu'ndongx maiv maaih haaix dauh jangx duqv Mo^apc Mienh. 11 yiemc. Yie yaac oix dingc Mo^apc Mienh nyei, Aamon, Mo^apc nyei mienh nyei zuiz, ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Nor dauh douc waac gorngv E^ndom. 12 yiemc. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc E^ndom Mienh qiex jiez jienv jaauv win bun Yu^ndaa nyei zeiv-fun, ninh mbuo jaauv win zoux dorngc zuiz hlo haic. 13 yiemc. Ziouv Tin-Hungh ziouc hnangv naaiv gorngv, Yie oix sung yie nyei buoz zoux bun E^ndom liemh mienh liemh saeng-kuv mietc nzengc, yaac yie yaac oix bun E^ndom zuqc baaic huaang yiem Taamaan Zingh mingh taux Nde^ndaa Zingh. Ninh mbuo oix zuqc nzuqc ndaauv daaih. 14 yiemc. Yie oix longc yie nyei baeng baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei buoz jaauv win bun E^ndom Mienh ziux yie qiex jiez nouz nyei I^saa^laa^en Mienh. Oix yiem E^ndom zoux bun ninh mbuo. E^ndom Mienh ziouc hiuv duqv yie jaauv win. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Norm hoc dauh gorngv douc waac mienh, Fi^li^saa^die. 15 yiemc. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Laaix Fi^li^saa^die Mienh qiex jiez haic, nzorng jienv jaauv win se yiem loz-hnoi nipc daaih nyei win. 16 yiemc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix sung yie nyei buoz zoux bun Fi^li^saa^die Mienh. Yie oix pai guangc Kin^le^ti Mienh yaac mietc nzengc yiem koiv-hlen zengc njiec nyei mienh. 17 yiemc. Yie oix hniev-hniev nyei jaauv win bun ninh mbuo qiex jiez jienv zoux bun ninh mbuo. Yie jaauv win bun ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.